Soa YouTube channel ya Ndizi TV, subscribe. Oyominto. Aye tata, okiono. Ngokitore, ngokitore bwana. Yaani oche yaani lakini yaye lakini ne ne egasi. Eh? Amarwa yaani tata kwanyachagete lakini. Tiga tata amagena amaru namakong'u. Oroche, oroche pastor akagosabera iga aria okamotebia mpaka ritoke egurusu echi okonyegera okonyegera buna ekebunda iga okonyegera buna ekebunda. Lakini inche nki gotari gotigera amaru omosani one lakini, buna ore omonto omuya iga. Tiga nagotebie, tari inche omobe, chisokoro chikoramera egento iga, ng'a obotajiri obo obogokobwatia. Chisokoro bako bakwambere naki? Esokoro ekoramere ng'a obotajiri obwo obonda, ebogokobwatia ng'a twa. Esokoro eyende egechigwa ekorigereria egeteba amarwa ayio. Igo gwatotebire chisokoro chiakoragereretie. Eh. Lakini tiga ngotebie, neba nasaberetwe crusade moino, Eh. chikanisa chiachire chinkora. Aye nochiache chinkora mono. Masabo aria takoreti nonye two hours. Riria orwete ebari eke crusade ibari. Ndwete crusade iga, ngasoa moyo one moino. Mo- mo- Mwasabiri moino. Mwasabiri moino. Chikoki ibere. Ai, ai, ai. Ng'aki, Eh. masabo ki aya, Eh. atari kobwata nonya yanga. Lakini rende naroche aria nigo okora pastor akago- akagosabera kabisa okoruta chintochi gochia igoro gochia igoro. Yaya, Eh. iga asugumete ekagusa. Obe agosugumete. Lakini lakini okiona tiga nakoboria, ndi gwachagete konywa amarwa aya? Amaru, amaru mwaka ki bono nachagete. Omanyete inche emiaka mbwate, Eh. emiaka natigarete 20 yoka nchiese maumau esegi. 20? Eh, ang'e nchiese maumau Kora esegi. tiga okiona tiga nkoire ng'ora. Eh. Iga omoro kwayachagete koro omoke gose kore emiaka ya kare. Tiga ndakwerese iga. Eh. Inche omanyete nka Mm. kare, binto mbiarenge nka buya. Binto mbiarenge Binto mochie iga. mbiarenge mochie. Ebinto ebi biaramogete Bono ase agete. bono twara- twaramokirie omochie. Eh. Ebinto bono biarenge ense, Mm. inche na endugu yane oria nyagosira oria osiete. Eh, osiete. oyo ng'i tata omwabo Sabina. Eh. Eh. Etwagachire ekanisa e- esukuru, Mm. bono oroche buna riria omong'ina nere nkoenda ange echiro. Nkoenda ange echiro Bono rimoroche. tokoru omanyete naende nkoenga baenge, nkoenga Egento eke baenge eke. ebusa, Oo. nechang'a nkoiyeka bare. Bono omanyete, Eh. kero kwobegete ebusa eria yabekirwe yabekirwe sukari nguru ekorokwa ekangara. Ekangara ninyeroche. Eh, Eh. chiagatindekeiru ritoke maate. Bono twarwa esukuru, Nyamokenya igoro twaminyoka baka baka nka. Twaika nka, Yeah, twanyora kende nkeiyo lunch. Lunch teiyo. Yabiterire bono. Yabiterire ntabe omomura ominto iga iga, goika totumie obochancha. Nasoa ekangara natauri omotoriro. Bwata pi. Twaita omanyete naende egwansa esukari. Eh. Egwansa esukari. Bono. Twaita. Eh. Twaita. Mm. Rituko erimo omoisia naro okarokirwe Edward. Edward. Eh, echirani yane oria ochete agachi kagenda ng'umbu. Nimenyete omoyori Katari. E- Enchera eria omonto akagoetire nka, Mm. ng'a lunch moirane nere esukuru. Moirane esukuru. Ere ebinto mbiababwatete nka. Ere orageire. Nkomoa esikangara egekombe ekemo. Ogotara nokwa. Abwo nkerasi tore. Kirasi ibere. Ikerasi ibere. Mm. Togoika esukuru, torigeretie omwalimu iga. Togoika omwalimu iga. Naki omorigeretie kwakora ki akwo? Omwalimu omorigeretie. Tata onde bono. Oroche abalimu batato, Eh. omwalimu okomboria ng'a kia, okiondo ng'aki okoriga mwera iga? Ng'omotebia yaya omwalimu omogaso twaminyoka. Origeretie iga? Obwate konyora. Eh. Kwagoteba ng'a eh, okiondo naye twati isiko. Eh. Togoika isiko, Twaikire togoteba isiko ng'aki bono. tiga totame toirane, toirane nka, ebinto biabeire bobe. Kwaminyokire. Tokogenda, ngoika nchera iga ebinto bikong'engera, omanyete kani, maru tamaeti mwana, Na monto tamaeti monto monene. Eyang'obe egogwaka kama kawaida. Ee bono. Nkorara nchera. Nkorara nchera. Naende agabukire ase ibere ore omaete. Eh, amarwa akang'engera nkorara nkorara nchera orobago iga. Eh. Omwana ombwese agogocha okonyora, Eh. okombogoria okong'ira bakanga. Iga. Iga kiare gokiono gokora ore. Ee bono. Bono mambia aye, eyang'oba nkoboka eyang'oba, nkoegwa echae nkobori mama itoke ndiarenge ande. Bono yaani o- origerereti iga kabisa. Class ibere ende, eyang'oba temaeti mwana. Gwasabire ritoke kemaambia. Bono oroche korwa class ibere baka bono iga, Mm. amarwa aya nasabeirwe tata chikanisa. Okiona nabo nakora iga aria, yaani Omanyete- riria omopastor agosabera iga aria omwana ominto, Eh. ritore crusade ime aria. Mpaka ngatoreka. Mpaka nkara osibete totengokia Omanyete kabisa. egento giansugumete kabisa bakantoreke, Eh. nkanyora omwana gete atagete monyuome. Ah! Kiondo ngokonyuoma nde lakini number one karatiga amaru. Eh. Ngotebe crusade kere moino aa, amaru naro nki ntatigera, nkogenda. Kanywe ekanisa feki. Naki omanyete enchera iga yachakire naki buna okogenda ekanisa, Na- nenche emipango ya kando iga nenche nkobwati Karatiga. eh. Antivirus yaye konya kong'ogia ng'a amarwa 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 aye buna osigete obuba iga. Obuba, obuba onyare obosigete tata. Ndi kwarialese ng'a nobwate etalent boria yokoragera. Ah, ah, barobite obokima barabwo, inyeborete korwa ngokoraria ekegogi. Eh. Obokima obwo bwarenge obwansu mose. Obokima kwase ebituma biria bia yellow. Ebituma biria bia yellow. Omo, bwari na omongina agachira etinga, omanyete egunia twabwate ng'a niga. Eh. Eria ebwate emekabe isini na ta- eh, isini na tano. Mwache etinga bionsi pi. Aye tata, ki twore namakori ango yane nocha ogokabicha aria? Obokima agari nari twakarageire, mama agachira ching'ende chira nchiagakarangirwe egento egetang'ani. Chikoberigwa. Chikoberigwa, esukuma nere egokarangwa ake igo ebekwe egetunguo. Ah, obokima na emigisi Obo- ye ching'ende na esukuma. Rero eyio kogotebia tata, eng'encho twakarageire korwa aria, nkamanya nkoragera nkaragera, bono Inche obokima obo nimbosigete bwango. Inwe ngosaba mware motararagera. Amasabo agocha baadaye, bono ochake gosaba tata agokoragera, noragere. Ekero obwate obokima, esuguma ne ching'ende, amasabo okonyaka iga, Tata Nyasae konya tokore omonto ataracha. Omanyete riria okoragera, noigwe esese ekobuga isiko, Eh. okonyora amainka gose akwangire iga, gochi gotaboka, kwanyora nonye nekemoni giaete esukari. Ehe. Obokima oborobwo bore sensitive. Obokima nobobe. Obokima iga, kwanza onyore obokima boria. Obokima boria esuguria egwake buna yaani embeo egosoka iga, obokima boria oboke nomeno mose. Bono, Eh. tari mang'ana abokima nare gokoboria. Eh. Nare gokoboria ng'aki, Eh. amang'ana aya obwate mono yokorageria ababuraka. Obe, obe, Ndibwachagete. Ndibwachagete ko Oborobito gwachesire boka nachire nachire pastor ya ya seito. buna obwate emiaka emeke iga. Obwarobito Ndibwachagete korageria ababuraka. Ah, obwarobito obachete ekero gwachakire ekero ebinto tobwati ebinto buya iga, Eh. abana abagokwanga. Abana barabwo bakabakwange. Nari nanyorete omwa omoiseke onye boka oyo. Omanyete gento nkeiyo kebe antivirus, Eh. buna Nyasae akorina ebinto, Eh. naende akorina esura. Lakini chire Ekero akorinire ebi bibere, Eh. naende amasomo akwange kwisa. Kwisa. Bono, inche ekero kwangokwana amang'ana abo baraka aro, tari mobaraka nkoria. Mosubati oria nyaboke, nabwa abwate omosacha oye akaenda ng'umbu. Bono agantebia imotuke, ntuke omosubati oria Igo tari namoitange. ng'a omosacha akwete. Takwete okonya kondo komo. Omosacha ng'umbu are. Mosacha ng'umbu are, akorete ebinto twanya koria. Inche ng'umbu tingotacha pi. Naende na nkamanya kogechigwa tata makumba nere, tata akancha gosoera chindaruga ng'a namore egari ime aria nkagechigwa sana. Nigo atete komo, lakini tamokungu nigo ang'anchete. Eng'encho rero okomobwata buya iga, ah, oria tagotiga. Inche antivirus, Eh? ng'umbu tingotacha. Kanya omonto akoenda ng'umbu, otige omosubati magega, antivirus momoe kong'ea Noigwete bono, nenche tinkwancha bwana, nateba tingonyoma. Tiga naragera bwana, Kararagera. tiga naragera bwana. Omosubati oria karamotenya. Omosubati oria amotenya, naende ebinto ebi tatabwate omochere oyo. Oborogoto. Lakini okiona lakini ndio aye tari konyomera, tiga nakoboria. Okonyuoma torochi rende inche tintageti. Ase ki otategereti okiondo? Notaete nkukinde omwana. Kwani ekero omonto anyuomete agokwa bwango? Ee, ndagukinde omwana buna ande omoke iga. Igoro omoke ore? Inche nomoke. Tata noruretie omwana ominto iga. Inche nekeng'werere. Eh. Tata ntareka miaka hamsini, naki orate ng'a inche nomonto omonene. Emiaka erenge goikire? Miaka buya timbarabara buya, korwa 2014 tindabara. Lakini ekio nagokorora. Bono, naki oroche tocha goaka esabu buna bono iga, Inche ntete gocha goaka omosubati oria, moake ebese buya iga, ng'ende amasamba. Mosubati ntete ko ntete ko omosubati naro omoruya iga aria okare komera amate Facebook. Lakini tiga ndagotebie iga, eng'encho gwakwana makumba iga, Makumba. makumba onye otakire omosubati oyio, Eh. makumba tanya gotaka gento naende agetige. Tata, tata naro maku makumba tata naende riria akambwate na esimi iga aria atete gonsoera ase nyaboke bwana. Makumba- Engachi koebisa ngachi koruma eriasa, tata makumba nere akominyokia ase omokungu igoro bwana. Makumba nomonto omoriri. Tari oto nomoriri tata. Omonto oyo nomoriri. Tata akombekire emioro naende ochakire obokaiti omonto aria omotambe iga. Omanyete nguru tabwati. Nguru tabwati? Mpaka tagoko. Naende nyigwete natotianerete. At- Inche antianere yaa. Tata otoche got- oche gotang'ana oramobwata ndare naki momo nkobwatire amagena. Makumba nomonto omoriri. Omanyete nonya ekero twaenga esukuru, makumba omanyete eserekari yarete omopango oyo bwo bwokoria egeteri esukuru. Bw'egeteri? Eh. O- Ogosindana ose Eh, eh, Eh. koragera esukuru. Oh, koragera bono, Eh. bono bono abanto baragera lunch. Eh. Makumba akaurera abana chiavakato, abana b'enasari. Igo obokaiti boria mbore mokaraye bochagete. Omokora, one omoibi. Naki ngocha gokora ki ntang'ure nyaboke, omanyete egento kiandomire sana. Egento ogokora, Eh. mobekere esumu. Esumu? Eh. Lakini namobekire esumu togochia kogenda okwane? Eh, eh, ngokwana kera akure, ntakwana. Ayio okiana gokorora aye lakini. Omomura ore mokore, ngotokora are pi. Tata gotokora inche tantiarete mose. Mobekere esumu. Tata tata koria abanto bane, inche nkong'entera are esimi niga ang'ura, bono inche ninki ngotara. Akore Nyaboke, esimi? yes inye ngotara nonya nyaboke bwana. Omanyete amachete gokwana ekeri nyase nyaboke lakini nkebacha bacha bwana. Makumba, Eh? Makumba totare- totarendeti Eh. totabeti maki omaye tataete mpaka obotureti tata Otureti Ataete kera egento. otureti babu ntori komoa bwana. Ataete kera egento Ah, ntori komoa mose. Eh? Ntori komoa. Ah. Abatari nobe omotureti bwana oboke bakwogerete riria ebarasa riria, aye noise inake bwana. Inche afadhali tata. Aye nabo tata aye nkoigwana tore bwana. Eh? Makumba. Makumba yaya. Ah, bwana. Ense yakanire. Aye ense yakanire naende chiso Tomochiere oboragori. Oso tochi- tomosa- tomochiere ase abafata bamosabere abwo. Tomobekere na omosira. Lakini ase kwa ase ase aro gwateria, ati gwagokwana riria orache gokwana ati ntomobekerete esimu. Ekero akure bono ekero akure ase araki ero. Anto namatanga tochiesa kama kawaida. Tonyegereganwe ba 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 ba. Lakini bono, naki oagete esabu emiaka egochia bosia bwana, inche ndoche ebinto biankire biankire pi. Bono ogokora iga. Moise nare naye ebi- ebituma gochia moino aa, onye tandetere chibesa. Chibesa. Ee emetoriro ebere na akanyomba omanyete abaibwa banchandete. Bako Ban iga amo pi bakobora tinkonyora besa. nyanchoke na na Sabina tata. Ah, tiga bono nganye moise naro okondetera chibesa iga, totire iga tonywe nonya ebusa. Ebusa ero ogwakora obi mwaka. Ebusa tetoranywa ase amatuko aminyokire bwana. Aminyokire omwana ominto. Osoro mbuya? Eh, osoro mbuya are. Osoro mbuya are, lakini nere nabwate obochanja bwa obosubati iga lakini rende mbuya are. Bono rende nkware kogenda iga naria akondetera chibesa tamanya omanyete ne ediri. Igo ne ediri ere? Eh. Bono ero ng'a eyane rende ki nabeke buna Otile Brown, ng'ende gochia takomanya gose ng'ende gochia. Ekero nagochia. Ng'ende gochia? Eh. Ah, bono ominto lakini rende, kong'a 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 aye ase ebusa. Aba amapenzi na ababuraka. Tiga gokora aye. Tiga ngo- aye tomenane tokwane omwana ominto. Genda aye. Okay, okay. Ika buya. Mbuya mono omwana ominto. Ogotasomana egento ekebe, bono oroche omoisia buna oyo abugete ng'a nomo- omosani are. Nkomong'aini nabekire makumba esumu naende mosoere. Kei, you use an enemy to solve a, a problem of enemy. Ah.